Orlando sungah om Zomi laizom u le nau, tuni in hih laitak sanah Zomi United Church pawlpi paninah kong sam uh hi. Nang tawh nipi simin Pasian phat khawm ding, Pasian phat thei dingin hun hoih hun pha i ngah theih nadingin hih panin zong thungetna tawh kong phawk uh hi. Nang zong hong kihel in, nang zong Pasian phat dingin hih laitak san munah hong kihel in cin kong zawn uh hi. Nipi nitak nai 6 in Pasian phatna hun kipan dinga, tua lo nilai ni sim zong hun i ngah leh Pasian phatna, Lai Siangtho sinna zong kinei thei dinga, ahi zongin nipi sima hun i kipat ding nitak nai 6, tua hunah nang zong nong kihel theih nadingin hih laitak san mun panin, hih biakinn sung panin Jesu Khrist min tawh kong sam uh hi. Hong kihel in, kong muak uh hi. Pau tuamtuam, Mangpau, Kawlpau kideidan lo, Pasian adingin i hih theihna bangbang tawh tuni in amah a pahtawi ding, amah a phat thei ding i lungsimte gawmkhawm in hih pawlpi paninah nang kong sam uh hi, nang kong muak uh hi. Jesu in thupha hong pia ta hen.